Hrơi anai, hrơi 6, thun đăo C, tal 32, hră hiăp ơi Luka, črăn 18, glông 1 truh pơ glông 8. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Laih anŭn Yêsu Khua ruai kơ gơñu sa tơlơi pơhmutu đah mơ̆ pơtô gơñu iâu laĭ nanao. Ƀu pơtah hơtai ôh laĭ amăng kơđông anŭn hmâo sa čô pô phat kơđi, ƀu huĭ ôh kơ Khua Yang Adai, ƀu lăng lơi kơ mơnuih mơnam. Amăng kơđông anŭn hmâo dơ̆ng sa čô bơnai plao. Bơnai anai nao pơ pô phat kơđi, laĭ: Pơgăl brơi kơ kâo hăng pô kơdŏng glaĭ kơ kâo. Sui laih pô anŭn ƀu gưt ôh, samơ̆ laih anŭn ñu laĭ kơ ñu pô: Tui kơ kâo ƀu huĭ ôh kơ Khua Yang Adai, hăng ƀu lăng lơi kơ mơnuih mơnam. Samơ̆ yua kơ ƀiă anai, bơnai plao anai ngă bơngơ̆t kơ kâo nanao, kâo amra pơgăl brơi kơ ñu, huĭ kơ ñu rai nanao ngă ruă akŏ kâo. Hăng Khua laĭ: Gih hmư̆ bĕ hơgĕt pô phat kơđi sat anŭn laĭ. Anŭn Khua Yang Adai ƀu pơgăl brơi ôh hă kơ ƀing pô ruah laih lơ̆m gơñu iâu đĭ hrơi mlam pơ Ñu? Dah mơ̆ Ñu dŏ añ kơ gơñu hă? Kâo laĭ kơ gih, Ñu amra tañ pơgăl brơi kơ gơñu. Ƀiă dah lơ̆m Pô Ană Mơnuih rai, Ñu ƀuh dơ̆ng mơ̆ tơlơi đaŏ gưt ƀơi lŏn tơnah? Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Khua Yang Adai. Sĭt ơ adơi amai adơi ayŏng neh mĕt wa kiăng khăp. Hrơi anai hrơi 6 ta hmư̆ laih hră hiăp Khua Yang Adai. Ñu brơi kơ ƀing ta, tui ơi Luka ñu čih, ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing ta. Lơ̆m tơlơi Yêsu Khua ñu ruai kơ ñu sa tơlơi pơhmutu. Amăng tơlơi hơdip mơ̆ng đah pô, đah bơnai hăng pô phat kơđi pơhŏk anŭn yơh ñu ră ruai glaĭ hăng tơlơi anŭn, tơlơi pơhmutu anŭn. Đah mơ̆ pơhmutu kơ tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta. Ta thâo ƀuh laih tơlơi hơdip ƀing ta, thâo pơgăl, thâo ƀu hmư̆ kơdŏng glaĭ tơdruă, hăng ƀu thâo tui gưt kơ Khua Yang Adai ôh, hăng pran jua ta. Pơmĭn pran jua ta prŏng hloh kơ ƀing pô hlơi. Ƀu lăng kơ Khua Yang Adai, hăng ƀu lăng kơ ană mơnuih lơi mơ̆n. Yua anŭn yơh ƀing ta ană mơnuih ta hmâo tơlơi pơrơañ tơdruă, hăng pơkơdŏng tơdruă, hăng tơlơi pơhiăp tơdruă. Tui anŭn yơh amăng hră hiăp anai ñu pơhmutu hăng pô sa čô bơnai plao. Jing ñu ƀu anăm pơkơdŏng glaĭ ôh kơ pô pơkŏn. Anŭn yơh ñu rơkâo mơ̆ng pô sa čô mơnuih, đah mơ̆ kơdŏng glaĭ kơ tơlơi arăng ngă kơpĭ kơpet, pơtơnap ñu hăng phat kơđi ƀu djơ̆ hăng tơlơi găl, hăng tơlơi đŭp huĭ kơ Khua Yang Adai ôh. Anŭn yơh ƀing ta, ta hmư̆ laih tơlơi anŭn. Tui anŭn mơ̆n ană mơnuih ta, tơdruă ƀing ta, ta lăng ta thâo ta rơgơi samơ̆ mơ̆ng Khua Yang Adai mơ̆n brơi, ta pơkơdŏng tơdruă ta laĭ, ta phat kơđi kơ gơ̆p jing ƀu gơ̆p ôh samơ̆ či laĭ Ama Adai đĕč yơh. Ñu hmâo tơlơi agaih hiam. Yua kơ dah hlơi pô ñu hmâo pran jua đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, ñu amra huĭ kơ Khua Yang Adai. Anŭn yơh kiăng ƀing ta thâo lăng bĕ tơlơi hơdip ta pô, đah mơ̆ thâo mŭt hrŏm hăng adơi amai adơi ayŏng neh mĕt wa, thâo lui hĭ tơm tơlơi soh sat adơi amai adơi ayŏng ta, thâo lui hĭ mơ̆n kơ tơm tơlơi soh sat ta, thâo kiăng kơ iâu laĭ nanao. Yêsu Khua laĭ tui anŭn kiăng kơ ta iâu laĭ nanao, grŏng kơjăp amăng tơlơi iâu laĭ đah mơ̆ tui ataih mơ̆ng pô sat ñu yua. Anŭn yơh ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai jing ơi Luka ngă gơ̆ng kơ ta sĭt biă hiam tơpă hăng tơlơi anŭn. Kiăng ƀing ta thâo ngă gơ̆ng, ngă gơ̆ng kơ tơlơi sĭt kơ Khua Yang Adai. Hăng pran jua ta đaŏ gưt bĕ kơ Khua Yang Adai. Tui anŭn ơ adơi amai adơi ayŏng met wa kiăng khăp. Ta krŏng hăng tơlơi iâu laĭ nanao bĕ. Anăm tah tai ôh, amăng pran jua ta đaŏ gưt bĕ kơ Khua Yang Adai. Hur har amăng pran jua ta hăng ta thâo tui gưt kơ Khua Yang Adai sĭt nik biă mă. Anŭn yơh, amăng hră hiăp anai ñu hmâo pơtô pơtă tăn kơ ƀing ta, kiăng ta thâo kơdơ̆ng glaĭ, huĭ kơ dah ta lê̆ amăng tơlơi sat, amăng tơlơi răm, amăng tơlơi kơđi, huĭ dah ta lê̆ amăng apui kơtir. Anŭn yơh rơkâo jao đĭ kơ Khua Yang Adai, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta, rĭm čô adơi amai adơi ayŏng ƀing ta đah mơ̆ ta thâo kơ kơnang mơ̆ng Khua Yang Adai, kơ kơnang mơ̆ng Amĭ Maria, iâu laĭ nanao amăng rĭm hrơi, mơ̆ng ta hơdip rơkâo bơni hăng pơpŭ pơang kơ Khua Yang Adai.